BMKG, waspada angin kencang meluas ke Manggarai Barat dan Pulau Timor, ikuti info cuaca NTT hari ini. Sebuah peringatan dini kembali dikeluarkan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, hari ini. Menurut info cuaca NTT hari ini 20 Agustus 2022 yang dikeluarkan BMKG, potensi angin kencang di NTT hari ini meluas ke Manggarai Barat dan seluruh Pulau Timor. Dikutip dari laman bmkg.co.id, potensi angin kencang yang sebelumnya hanya terjadi di Kota Kupang, Kabupaten Kupang, Rote, Sabu dan Sumba hari ini meluas ke seluruh Pulau Timor dan Manggarai Barat. Karena itu BMKG menghimbau masyarakat di Timor, Rote, Sabu, Sumba dan Manggarai Barat untuk waspada. Bersamaan dengan potensi angin kencang, BMKG juga menghimbau masyarakat untuk waspada terhadap potensi meluasnya kebakaran hutan dan lahan. Sementara cuaca NTT hari ini secara umum cerah berawan. Sedangkan suhu udara berkisar 16 hingga 32 derajat Celcius dan kelembaban udara 45 hingga 90%. Berikut info cuaca NTT hari ini 20 Agustus 2022. Atambua Belu. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 22 hingga 30 Celcius, kelembapan 50 hingga 90%. Barote Endau. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 50 hingga 85%. Bajawangada. Pagi cerah berawan, siang berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 16 hingga 26 Celcius, kelembapan 65 hingga 90%. Betun Malaka. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 22 hingga 32 Celcius, kelembapan 50 hingga 90%. Borong Manggarai Timur. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 21 hingga 30 Celcius, kelembapan 60 hingga 90%. ND. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 55 hingga 90%. Kalabahi Alor. Pagi cerah, siang cerah, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 60 hingga 85%. Kevamenanu Timor Tengah Utara. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 22 hingga 30 Celcius, kelembapan 50 hingga 90%. Kota Kupang. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Labuan Bajo Manggarai Barat. Pagi cerah berawan, siang berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 31 Celcius, kelembapan 50 hingga 85%. Larantuka Flores Timur. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 31 Celcius, kelembapan 50 hingga 85%. Lewoleba Lembata. Pagi cerah berawan, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 31 Celcius, kelembapan 50 hingga 85%. Maumere Sika. Pagi cerah berawan, siang cerah, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 55 hingga 90%. Embai Nagekeo. Pagi cerah berawan, siang cerah, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 55 hingga 90%.
Poelamasi Kabupaten Kupang. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah, suhu 23 hingga 32 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Ruteng Manggarai. Pagi cerah berawan, siang berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 16 hingga 25 Celcius, kelembapan 65 hingga 90%. Sabu. Pagi cerah, siang cerah, malam cerah berawan, dini hari cerah, suhu 23 hingga 31 Celcius, kelembapan 50 hingga 85%. Soe Timor Tengah Selatan. Pagi cerah berawan, siang berawan, malam berawan, dini hari cerah berawan, suhu 20 hingga 30 Celcius, kelembapan 50 hingga 90%. Waibakul Sumba Tengah. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 33 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Waikabubak Sumba Barat. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 33 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Waingapu Sumba Timur. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah, suhu 23 hingga 33 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Wetabula Sumba Barat Daya. Pagi cerah, siang cerah berawan, malam cerah berawan, dini hari cerah berawan, suhu 23 hingga 30 Celcius, kelembapan 45 hingga 85%. Demikian info cuaca hari ini, Sabtu 20 Agustus 2022. Simak berita selengkapnya di website poskupang.com, link di deskripsi. Terima kasih.